Ya, Rukyah Aswaja. Nah, kini saya mau mengutarakan tentang sahabat kita yang kena santet. Beliau batuk selama 3,5 tahun. Setiap 1 detiknya dia batuk. Nah, makanya dari itu dia menandarkan dirinya jikalau dia sembuh, dia akan menyumbangkan semen 10 sak dan memotong ayam. Alhamdulillah jangka waktu 3 hari beliau sudah sembuh. Nah, ini beliaunya berapa tahun sakit? 3 tahun. 3 tahunan. Iya, 3,5 tahun atau 3 tahun? 3 tahun. Nah, nandarnya apa aja? Semen 10 sak. Semen 10 sak sama Nadarnya semen 10 sak sama bancaan ayam. sama bancaan ayam, sahabat-sahabat. Nah, ini dikarenakan apa? Dikarenakan yaitu PP West Al-Qarni menghadirkan atau menciptakan garam asma, yaitu inilah garamnya. Silahkan dibaca sendiri. Ini ada tulisan-tulisannya, silahkan dipahami ya. Dan jangan lupa jika sahabat-sahabat ingin memesan, dimanapun berada, siap mengirim apabila dekat ya siap menemui di Pondok PP West Al-Qarni. Nah, jadi jika jauh maka harus menghubungi Kang Budi Rianto dan Kang Basuni jika jauh. Kalau dekat langsung aja ke PP West Al-Qarni. Nah, ini nomor-nomornya Kang Budi, silakan disemak dan silakan dicatat. Jangan lupa dicatat loh ya. Kalau tidak dicatat nanti bingung mencarinya. Nah, ini nomornya Kang Budi Rianto. Nomornya 085 842 541 883. Nah, ini nomornya Kang Budi Rianto. Nah, lalu nomornya Kang Basuni. Bagi yang belum tahu nomornya Kang Basuni, yaitu 082 322 105 844. Nah, itu nomornya Kang Basuni. Nah, ini kameramennya kurang canggih, dimaafkan ya. Nah, ini nandarnya ini ayam. Nah, ini alhamdulillah kedatangan sahabat-sahabat kita dari jauh ini. Nah, ini beliaunya nanti insya Allah mau mengambil juga garamnya ini dari dan ini untuk kawan-kawan dari TBB Tulang Bawang Barat, mumpung kita masih ada di sini, kalau mau pesan segera hubungin, nanti kita bawain sekalian. Mau 1 truk siap. Ya. Siap, intinya kami melayani Anda. Intinya, sebelum kita terlambat, mumpung kita masih istilahnya ini coro apa nih, obatnya masih mandi-mandinya, jadi cepat silahkan pesan untuk kawan-kawan di Tulang Bawang Barat. Terima kasih. Nah, ini tadi kan sudah dijelaskan ya testimoninya. Sekarang kita ulas lagi, tanya lagi kepada yang bersangkutan yang ditestimonikan garam gerasaknya kemarin. Nah, silakan ditanyakan bagaimana, Mas, bagaimana? Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah. Terus Setelah pakai garam langsung sembuh. Langsung ambiar. alhamdulillah, rabbil alamin. Ya. Sampai batuk. Ya, alhamdulillah ini beliaunya yaitu ditanya tentang testimoninya. Alhamdulillah selama 3 tahun beliaunya itu batuk dengan wasilah garam gerasak yang sudah diasmai oleh guru kita, yaitu Kiai Alamah Alauddin Siddiqi. Alhamdulillah beliaunya sembuh dengan izin Allah. Nah, terima kasih, itu yang saya sampaikan. Jangan lupa
Jika ingin beli garam gerasanya langsung hubungi Kang Budrianto sama Kang Basuni. Garam gerasa Asman Gus Elma. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau ringat tahu.